ناخد تقرير صغير عن الجمعية أو جمعية القاولون والشرج، المؤتمر العالمي اللي معمول في مصر، واللي يعني بيحمل اسم الراحل الدكتور احمد شفيق الذي أنشأه، واللي هو علامة وبصمة في هذا المجال يمكن في العالم كله. دكتور علي شفيق والدكتور إسماعيل شفيق وزوجته دكتورة ألفة السباعي كل سنة يعملوا هذا المؤتمر. كاميرات حصة قراءة دخلت إلى هذا المؤتمر وتقدم لكم بعضا من التقدم في هذا المجال المهم. النهارده بيسعدني ان اتكلم على المؤتمر 11 لجمعية دول البحر المتوسط لأمراض الحوض بالمشاركة مع الجمعية المصرية للقاولون والشرج. والحقيقة المنطقة كلها متداخلة، منطقة القاولون والشرج مع منطقة الحوض، فلذلك بنعمل مؤتمر مشترك لأن أغلب المواضيع كلها متداخلة. فلتوضيح أكتر بنلقي الضوء السنة دي على مشاكل الارتجاعات بعد الإصلاح، بمعنى التيمة بتاعة المؤتمر recurrences in colorectal cancer. فبالتالي احنا بنتكلم نعمل ايه بعد ما نكون عملنا تصليح لمشكلة ورجعت تاني. فزي مثلا أورام القولون والشرج وخصوصا المستقيم، لما بيحصل ارتجاع فيه بعد عدة سنوات، ايه طرق العلاج وايه طرق الحل والتعامل مع مثل الحالات دي ازاي؟ هل بنسيب الورم يتفحل في المريض ولا نتعامل معاه وبنتدخل وبنديله فرصة أخرى للشفاء؟ دي عدة محاضرات بتتكلم عن الموضوع دهوت. برضو في عندنا بكرة دكتور ستانلي انطلاقة هيتكلم على من أمريكا، هيتكلم على عصب الحوض وضغط عصب الحوض وارتجاعاته بعد إجراء العملية، نعمل فيها إيه وهنتعامل معها إزاي. في الدكتور جوزيف مانوش من إنجلترا هيتكلم بكرة عن الناسور المرتجع والشرخ والبواسير المرتجعة بعد عيانين كتيرة جدا بتعاني من إن هي راحت عملت شرخ أو بواسير وبعد 2 3 بترجع تاني. ليه بترجع وإزاي بنتعامل معها؟ دي برضو من المواضيع المهمة. يعني إذا إحنا بنركزين على السنة دي على الارتجاعات بعد العمليات اللي اتعملت للعيانين في المرة الأولى. أنا السنة دي المفروض هتكلم على طرق علاج الإمساك المزمن والتفرقة بينه وبين الإمساك القولوني وإمساك التبرز الانغلاقي وطرق العلاج لده وطرق العلاج لده. عندنا برضو دكتور إنريكو جيريوني من إيطاليا بكرة هيتكلم على زرع خلايا جديدة في النواسير الشرجية لإغلاقها، ودي هتكون محاضرة شيقة جدا لأن ده موضوع جديد ما حدش اتكلم عليه قبل كده. النهاردة بروفيسور فيليب كوشاج من الولايات المتحدة هيتكلم على جيوب القولون المزمنة وازاي طرق التعامل معها. ودكتور فيليب فرانك فرازيلي من نيوزيلندا اتكلم عن ارتجاعات سرطان القولون. المؤتمر هيبقى فيه ان شاء الله نقل حي العمليات من المستشفى لقاعة المحاضرات فيديو كونفرنس مع تداخل من الحاضرين مع الجراحين اللي بيشتغلوا لأسئلتهم على أي استفسارات. I'm Enrico Guarino. I come from Rome. I'm general surgeon and perineal pelvic surgeon. I talk about a new technique. My idea is a combination of
fat liposuction and use it for regenerative surgery. I close the fistula, and after I use the fat for stimulate with stem cells, adult stem cells, for close the fistula tract. It's only 1 year experience, but they have a very big experience with very good results. So in Italian, starting 3-4 months ago, the first conference. But my clinical experience is 1 year with 90% of no recurrence of fistula. It's a very good results. I'm Dr. Stanley Antelak. I'm a urologist from Minnesota in the United States. I'm here to speak on problems of this type with the colorectal surgeons of Egypt and the world who are here today for this meeting. Disorder called pudendal neuropathy was pioneered, its study was pioneered by Dr. Ahmad Shafik in the 1980s and 90s, and he's one of the foremost leaders in the world treating this, and his family continues to do that since his death. It is a very important process, and a small number of people, about 8% of the people in the world get this. Dr. Indru Kupchandani from Allentown, Pennsylvania, in the United States, invited this Congress here on the recurrence in colorectal cancer, which is a common cancer. It's the commonest cancer in man in the United States, with a high rate of incidence, and almost 50% of the patients with cancer of the rectum will die after surgery. So the aim is to try and detect the cancer early, and if we do find it, we would want to get rid of the cancer without causing, hopefully, any psychological and emotional problems to the patient, particularly in the rectum, because most of them used to end up with a permanent colostomy, or we call it a bag. And so the purpose of this conference is, at least on my presentations, twofold. Number one, to be able to do the genetic evaluation and to be able to tell by a simple blood test whether or not the cancer that has been detected in a person will be transmitted to the children. And the second part of the presentation is that if a cancer is low, close to the anus, at the outlet, then we should be able to remove it, cause a reconstruction, and patient has a normal passage without having to wear a permanent bag.